Дӕрддзӕф хъӕуты царды тыххӕй нӕ ныхас дарддӕр кӕнӕм. Ацы хатт бабӕрӕг кодтам Карцайы хъӕу. Кӕд раздӕр уыди Алагиры районы артдзӕст, уӕд ныр, хъыгагӕн, уавӕр зынгӕ фӕивта. Йӕ цӕрджыты нымӕц ныртӕккӕ 12 йеддӕмӕ нал у. Цавӕр аххосӕгтӕм гӕсгӕ ацы хӕххон хъӕуы цӕрджытӕ ныууагътой сӕ цӕрӕнбынӕттӕ ӕмӕ ма дзы чи баззад, уыдонмӕ цавӕр риссаг фарстатӕ ис, уый базыдта нӕ уацхӕссӕг Хуасдзауты Алинӕ. Дӕттӕм ын ныхасы бар. Карцайы хъӕуыл афӕлгӕсгӕйӕ адӕймаджы цӕст ӕрдзы рӕсугъд нывтӕ рӕвдауынц. Зӕгъӕн ис, ӕмӕ хъӕу у туристты уарзондӕр бынӕттӕй иу. Бынӕттон цӕрджытӕ дӕр сӕ райгуырӕн хъӕуыл тынг ӕнувыд сты. Дзугаты Сослӕнбег йӕ царды бонтӕ арвыста Карцайы. Раздӕр хъӕуы цард куыд уыди, уый ныр дӕр ма йӕ зӕрдыл дары. Уый тыххӕй йын уӕлдай зын у, ныртӕккӕ йӕ уарзон хъӕуы царды уылӕнтӕ бынтон кӕй ӕрмынӕг сты, уый. Уӕдӕй нырмӕ нӕ хъӕуы цард аивта ныллӕгдӕр уавӕрмӕ, ӕвзӕрдӕр уавӕрмӕ. Ардӕм ацы хъӕуы куы цардыстӕм, уӕд дзы уыдис колхоз. Колхозы дардтой бирӕ лыстӕг фос, ставд фос, бӕхтӕ. Алцыдӕр, алцыдӕр, алцыдӕр. Хъӕуы скъола дӕр уыд, дукани дӕр уыд, клуб дӕр уыд, медпункт дӕр уыд. Ну, алцытӕ дӕр дзы уыди, царды мидӕг цыдӕриддӕр хъӕугӕ уыди, уыдон уыдысты. Йӕ уарзон хъӕуы цард хуыздӕрырдӕм раивынӕн Сослӕнбег йӕхӕдӕг дӕр стыр ӕвӕрӕн бахаста. Бирӕ азты уыд хъӕуы администрацийы сӕргълӕууӕг. Ныртӕккӕ уыцы хӕстӕ ӕххӕст кӕны Хъуппеты Людӕ. Сылгоймаг куыд зӕгъы, Афтӕмӕй хъӕуы ис 40 хӕдзары. Уыдонӕй цӕрджытӕ ис ӕрмӕст ӕхсӕзы. Ӕдӕппӕтӕй хъӕуы цӕры 12 адӕймаджы. Хъыгагӕн, хъӕуы кусӕн бынӕттӕ нӕй. Уымӕ гӕсгӕ фӕсивӕд горӕтмӕ алыгъдысты. Мӕнӕ цы хсӕз хӕдзары, уыдон дӕр иууылдӕр сты зӕронд адӕм. Мӕ афтӕ. Мӕ дарынц, уӕддӕр зӕронд адӕм дӕр дарынц фос. Алкӕцы хӕдзар дӕр ис фос. Ӕмӕ иумӕ уыдон деттӕй цӕрынц. Газ нӕм нӕй, ласгӕ газ нӕм и, ӕмӕ уый дӕр мӕнӕ цалдӕр азы нал ласынц. Уый тыххӕй ӕмӕ, дам, бӕлӕттӕ не соответствовать кӕнынц стандарттӕм. Хъӕуы канд газы фарста нӕу аиуварсгӕнинаг, ӕндӕр хъуыддӕгтӕм дӕр ма дзы хъӕуы баххӕст кӕнын. Карцайы цӕрджытӕм нӕй бастдзинад. Администрацийы цур таксофон бӕргӕ ис, фӕлӕ уӕддӕр ӕнӕ телефонӕй адӕмӕн зын у. Ныры дуджы уӕлдай цымыдисаг у мобилон бастдзинад ӕмӕ интернет кӕм нӕй, ахӕм бынӕттӕ дӕр ма кӕй баззад, уый. Бирӕ хатты фӕлвӕрдтой телефоны телтӕ ауадзын, фӕлӕ хъуыддаг нӕ фӕрӕстмӕ вӕййы. Телефоны тыххӕй тох кӕнын райдыдтам мах аз райдиан, январты. Мӕ уӕд ерымӕ мах цӕуӕм, мӕ ну, змӕлгӕ кӕнӕм размӕ. Ома нын цыдӕртӕ нӕ къухты нӕ къухы фтауы, фӕлӕ кӕронмӕ нырма хӕст не сты нӕ хабӕрттӕ. Иу къуылымпыдзинад нӕм, дзинад нӕм ис. Йе Ростелекомы Волсвел, зӕгъгӕ, Мӕскуыйы ис ахӕм компани, электросеттӕм хауы уый. Мӕ уым нӕ документтӕ уым сты. Мӕнӕ фӕнды, цӕмӕй тагъддӕр рарвитой ардӕм, уже оптоволоконный кабель рауадзӕм мах. Уый кӕй куыст у? Ростелекомы куыст у оптоволоконный кабель рауадзын, электросетьты куыст та у, мӕнӕ апортӕ кӕй радтой, ӕнӕхцайӕ сӕ куыст у. Ростелеком да техпроект дӕр скодта алцыдӕр, фӕлӕ йӕ кӕронмӕ хъуамӕ кабель 6 километр выделять скӕной. Макаромы сӕ уже бауадзӕм мах. Интернет, телефон дӕр хъӕумӕ. Ныр уал ӕнхъӕлмӕ кӕсынц Мӕскуыйӕ дзуапмӕ. Уый куы райсой, уӕд хъӕуы фӕзындзӕн бастдзинад ӕмӕ интернет. Уый та царды уавӕрыл ӕнӕмӕнг хуыздӕрырдӕм фӕбӕрӕг уыдзӕн. Бынӕттон цӕрджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ сӕ зӕрдӕмӕ уӕлдайдӕр исы сӕ фӕндаджы уавӕрыл дӕр. Тынг базилинаг сты. Уалдзыгон Карцадоны былгӕрӕтты фидаргӕнӕн куыстыты рӕстӕг-иу фӕндӕгтыл дӕр хур ныккодтой. Фӕлӕ уӕддӕр аразинаг сты. Купеты Людӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ ӕвзӕр боныхъӕды аххосӕй фӕндагыл ацӕуӕн куы нӕ вӕййы, уӕд иуӕй фӕндаггон службӕтӕ уайтагъд ссыгъдӕг кӕнынц. Людӕйы зӕрдӕ йӕ хъӕуыл зӕрдиагӕй риссы, уымӕн ӕмӕ дзы 30 азӕй фылдӕр арвыста. Уырны йӕ, Карцайы царды уавӕртӕ кӕй фӕхуыздӕр уыдзысты, уый. Хуасдзауты Алинӕ, Суанты Алан, ахӕм хабӕрттӕ.